Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Pinang di Baladuo. Hari ini kami mambuek video parodi Minang, sanak. Parodi Minang hari ini kami akan mambahas tipe-tipe urang mintak utang. Enak, bro? Ya doh, bro. Nah, jadi Pinang di Baladuo kini berkolaborasi jo Si Jangek TV. Yo. Sebelum mulai, jan lupo kawan-kawan untuk klik like, share, dan subscribe, dan aktifkan loncengnyo. Nio tahu sanak baa modelnyo? Ah, banyak. Banyak, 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 banyak. Banyak, banyak, banyak. Sia tuan utang ni, ya. Ah, Bambang. Payah, payah bana mintak utang. Utang banyak, payah lo maambiak. Mintak lo payah. Ma lah rumah ni, bah. Dah, dah. Rumah si Bambang ma, dah? Rumah si Bambang. Tahu lah. Ah, iyolah. Makasih dah, ya. Rumah Bambang lah, Bu. Oh, makasih, Bu. Ah, ni. Ah, tanyo ciek ni rumah Bambang. Aku iko, Pak. Siko ni? Oh, iyo. Iko rumah, ya? Iyo. Onde, si Ucok nyo lah tibo lo deh. Pitih pambayia lo nado lo. Yolah, lah, yolah, yolah, nah, siko, siko. Beko kalau misalkan Mak Ucok kamari beko, abang tu, ah, nan nanyo ka rumah tu, ah. Jan kecek abak ado di rumah, ndak? Di rumah, Pak. Abak di kandang ayam, bah. Tadi. Main soal-soalan. Jan kecek abak di rumah, ndak? Ndak. Makasih, Ni. Tapi, Bang, mati kan? Ado abak di rumah, nak? Indak. Ah. Ka ma nyo? Keceknyo tadi kalau ado urang nanyo, keceknyo ndak ado di rumah. Di ma nyo kini? Nyo nyuruak di kandang ayam. Oh, kandang ayam? Iyo. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Betul nak nampak. Woi, di siko kironyo. Aduh, apo tadi dah? Ha, nyuruak. Tak ado, nyuruak dah. Baa caritonyo? Dek, ado motor ado, Cok. Ado motor tadi, wak, sadang pon ayam, ayam banyak, ayam banyak. Banyak alasan lah, babulan-bulan mancari. Ai, kok tibo di siko mah ilang-ilang. Pupuak, pupuak lai ka tajua, siaponyo tu, Cok? Indak peduli dek den. Ah, catatan ado. Ah, lah 3 bulan den mancari, indak ado inisiatif mambayia. Lah caronyo. Ndak bitu doh, Cok. Ah, baliak doh, Cok. Agak 2 bulan lai kamari, baa nyo kiro. Sabulan patang ko bajanji juo kan? Banyak kalua doh logat Batak doh, Cok. Ado kalau berang den, kalua Batak den. Ah, kali lai ko. Lah, ini itu. Ah, wah, jan banyak cerito. Lah den pisah ni ko. Ndak namo mambayia, indak. Kini ayam den bang. Mano? Ayam den mangecek. Ayam den mangecek. Sabar, Cok. Utang, utang, utang. 3 juta utang. Itulah pantas lah. Ayam jago itu kan maha ko. Lah. Jan ayam itu lah, ayam yang apo ko, yang jantan, yang jantan. Dah, Cok, dah, Cok. Dah, Cok, iko, Cok, dah, Cok, dah, Cok. Mano tu, dah, Cok? Ko kumaha ko, dah, Cok? Ko aduan mano ko, jago anak mano ko, dah, Cok? Dek, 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 dah, Cok. Dah, Cok, dah, Cok. Yang ko lah, yang ko, yang ketek-ketek ko ambiak, dah, Cok, ah. Dah, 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 yang ko, yang ko, yang ko, yang ko, bawa lah. Bawa lah. Eh, nak iko 50 ribu je iko. Iko dah paralu mano tu, Cok? Lah. Ado ni iko lah, ado ni. Si Jampang tadi bawa janji. Dia Jampang. Indak, Jampang. Jadi, dunsanak, kalau awak ado bakilah, ijanlah baduto. Maaja anak baduto, yo. Kalau maaja anak ketek baduto, beko gadangnyo akan taraja-raja baduto. Ketek taraja-raja, gadang tababao, gaek taruih batido. Lah jaleh. Bisuak jan diaja juo anak tu baduto, yo. Iyo, ndak tu, Cok. Ndak tu, Cok. sore main layang, yo. Den nak main layang kan. Ah, main layang-layang online kan ado kini ko. Cubolah sik lo. Mano model layang-layang online ko. Di siko paja ko. Lah 4 taun ni mancari, ah, manggalicik-galiciaknyo. Awas, ah. Onde, yo sero layang-layang online ko. Tapi silau lo mato den. Ha? Jan pai putuih lo, ah. Ado. Iko dah, layang-layang online. Main dak? Ha, layang-layang online gini. Bisa lo di HP main layang-layang, oh, bisa. Ha. Cubolah download, Yang. Apo lo aplikasi? Iko, ah, cari di Play Store, layang-layang online. Layang-layang online. Den ajak maotak, yo maotak. Asiak-asiak main layang-layang online. Patuiklah ado layang-layang bantuak sarawa tabang-tabang di internet nampak den nan. Rupo ang nan main-main. Lomak-lomak ang main-main olang-olang online di siko. Lah 4 taun aja le, dek ang utang alun babayia-bayia. Ha. Ka barat lah den cari, ka timur lah den jalajahi, gunuang lah den daki, lauik den suburangi. Lah 4 juta lo abih ongkos den untuak mancari ang, ah. Ang manggalicik-galicik taruih. Den tanyo ka rumah ang, ang dak ado di rumah dah. Utang ang dak juo ang bayia-bayia. Lah tandih lo den mancari ang, baa cito ko mang? Ah, ndak batua doh, dah. Ha. Minta wakatu lai, 4 taun lai, Bang. 4 taun. Sakali lai. 4 taun. Sakali lai. 4 taun dah. La ilaha illallah. 4 taun ang janjian utang ang, iko lah 2 taun, bah. Pitih 100 ribu tu dak tabayia dek ang lah 2 taun, 4 taun lo nan janjian. Kini keceknyo lah, ka babayia ka idak? Alah, dah. Pitih 100 ribu mau ditulo, ayah dah ka awak mintak. Samo juo nyo, pitih 100 ribu tu 4 taun lo den mancari ang. Dulu iyo, katiko paralu dulu, datang ka rumah den tangah malam batalepon gai. "Dek, tolonglah, Tek, dah. Awak sadang paralu pitih bana. Nan itiak alun batalua bagai, nan ayam mandua bagai, nan jawi dak baranak bagai. Iko nan dak babensin, masin bajak, sagalo macam, mambana-bana." Kini katiko mambayia dak tangguang susah, mamintak mudah, mambayia susah. Baa lo caro mode tu tu dah. Aden kalau mode tu ya, den dambun dado den ko lai. Eh, jan kareh nah. Ndak itu doh dah. Agiahlah ambo sataun lai banyo. Adak jan bayia lah, Mang. Bayia sungkan lah, dek ang. Sungkan lah, Beb. Pemirsa, demikianlah salah satu tipe orang yang berutang. Ketika dia meminta utang, dia begitu merayu, begitu menghibah. Akan tetapi, ketika kita meminta kepadanya, malah dia lari, kabur, bersembunyi, dan sangat sulit untuk memintanya. Tapi ingatlah, janji adalah hutang, dan hutang kerap kali membuat orang berjanji. Janji dan hutang adalah dua hal yang tidak bisa dipisahkan sama sekali. Maka, kalau seandainya kita punya hutang, bayarlah, karena orang juga membutuhkan sebagaimana kita membutuhkan sebelumnya. Bayar hutang. Bayar le, bayar hutang. Yo, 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 yo. Iya. Hei, di ma rumah si Man? Di ateh ko. Paja utang, Den. Bilo utang dah? Si Man, cek den. Awak si Man lo. Bilo utang dah? Oh, si Man kadang-kadang. Nan kadang-kadang tu, ah. Di ma rumah? Udang, udang lah. Yo. Keluar lah. Tantu kasihan ko batanyo, wah. Oh, dah, dah, dah. Oh. Rumah arah siko ah. Di ma rumahnyo? Ateh ko arah. Arah ateh ko? Ah. Di ma tu? Eh, pailah dah sudah bali, wah. Nyo pokok arah ateh ko ah. Ateh ni ado anak-anak yo. Rumah si Man. Dah, dah, dah. Di ma rumah si Man siko dah? Si Man ma ko? Si Man Gapuak. Si Man Gapuak banyak mah. Si Man Gapuak yang tahu. Ado si Man Tai, si Man Caruik, si Man Godok ado lo. Banyak lo si Man ko tu. Ni Gapuak sado tu. Tu tigo baru tu si Man ma aji ciri eh. Ni nan tahu Gapuak dan. Gapuak. Yo. Si Man Gapuak. Dak ado si Man Gapuak dah. Entah kok si Man Caruik tu agaknyo. Eh, carilah surang lai panjang. Batanyo, ganjia lah, urang banyak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yo. Mau tanyo tidak? Preman. Alah, dari tadi den cari ka ma. Di mana tadi kau dah? Eh, lah duo urang patelenan di ateh ni dia. Dah, awak tadi ado urusan di siko, Ustaz, dah. Utang lah. Utang ma lai? Utang yang padi patang ko. Padi tahun patang. Di utang tu dah dibayar dah, yo. Duduaklah dah lu, jan sangok lu. Duduak lu. Eh, bayar ka indak ko? Abut. Utang yang ma dah? Utang padi tahun patang. Utang wakatu den pulang padi yang salang padi den sakaruang mah. Oh, yang di sawah mudiak tu? Iyo tu lah kanang tu. 4 juta lah pitih dah, ndak ado pitih kini dah. Eh, bayia ndak ko? Dek ndak, awak ndak bisa bayia kini dah. Ndak mau tahu den sadang paniang ni kadang ko. Ndak bayia ndak? Ndak, awak ndak bisa bayia kini dah. Ndak mangaleh lah awak deh. Pokok bayia. Ndak, awak ndak mau dah. Tahu den. Awak masuk lah tabek ko lah tu mah ya. Ndak, dia mambayia tabek ko lah dah, ndak tahu dia mambayia dah. Kok karya dah, balai mati dah dia sekolah dah, dia ambiak lagi rumah banyak dah. Emiton, Emiton bayia dah, lai. Yo, Emiton. Ha. Oh, ikhlaskan jo lah, ni. Ikhlaskan jo lah. Jan, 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 jan. Ang beko mati lah kok, jan, lah, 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 bilo ado lah, agiah deh. Bilo ado lah deh. Aduh. Yo, pai, pai, pai lah, dah lah, pai lah, dah lah. Pulang, bayia lah, lunas. Yo, yo, bawa lah, lapeh tu, lapeh patang lah. Awak minta utang awak, yo. Bunuh diri lo nyo. Nah, alah, pado payah urusan kok, ayo lapeh lah kati. Eh, nonton YouTube lah, cik, lo lamak lo, so. Ni, pitih sadang banyak, kuota banyak, ditonton lah YouTube ko, cik, lo. Eh, ado video baru dari Pinang dibalah duo jo si Jangek TV, mantan, cik, lo. Ha, itu tadi sanak, tipe-tipe urang maminta utang. Utang. Ah, nagih utang, samonyo tu. Ah, jadi itu sanak-sanak, kesimpulannyo bisa diambiak surang-surang masing-masing dari tipe tadi lah kami selipkan pesan-pesannyo. Yup. Ah, tok sanak-sanak yang suko dengan video kami, jan lupo klik like, share, dan subscribe. Kemudian klik like, share, dan subscribe lo di channel Si Jangek TV. Atau ado yang disampaikan di, apo, Si Jangek TV, pesan-pesannyo? TV, silakan. Ya, tentunya pemirsa, walaupun ini adalah adegan humor, pastinya kalau kita bisa melihat dengan mata hati kita, maka kita akan menemukan suatu makna yang sangat erat sekali hubungannya dengan Islam. Ya. Dan ingatlah, ketika kita berhutang kepada seseorang, orang tersebut telah melapangi kita. Dan ketika orang tersebut meminta hutangnya kepada kita agar kita membayar, itu sesungguhnya adalah satu hal ataupun satu jalan yang akan melapangi kita. Jadi, kalau seandainya kita tidak membayar hutang, di dunia kita mungkin bisa lari. Akan tetapi di akhirat kelak, menurut suatu riwayat, bahwa orang yang tempat kita berhutang itu akan mencari kita, dan dia meminta membayar hutang tersebut kepada kita. Kita tidak punya uang, di mana di sana tidak ada lagi dinar dan dirham. Kemudian dengan apa kita bayar? Kita akan membayarnya dengan pahala kita senilai dengan hutang tersebut. Oh. Apabila kita tidak punya pahala, yang ada cuma dosa, maka dosa orang yang meminta hutang tersebut dipindahkan kepada kita. Bayangkan, seandainya kita punya hutang kepada sekian banyak orang, maka pahala kita bisa habis. Semoga bisa jadi renungan buat kita semuanya. Amin. Apa? Yo, itu sajo dari kami, Pinang Dibalah Duo dan Si Jangek TV. Ah, baliak-baliak, jangan lupa like, share, dan subscribe. Ah, karena itu akan sangat membantu kami untuk membuat video-video yang lebih, insya Allah, bermanfaat selanjutnya. Ya. Mendidih. Kuyo gadang dosonyo. Eh, utang ka siapo patang 4 juta alun bayia lai. Carilah nyo cik. Kok bayia utang awak doso gadang mah. Mau, mau lah, eh. Itu mungkin. Eh, mah. Wah, dakek tu, mah. Lin, jan lari lu. Ado ka dibicen sih. Duduak lu, duduak lu, tenang, tenang. Apo, Mak? Jan lagi tu. Tadi ado, ndak, ndak, itu masalah tu. Tadi den manonton video Si Jangek TV samo Pinang Dibalah Duo. Makannyo tu. Deh, doso utang tu dak tangguang gadang tu. Tapi itu mangko den minta, supayo ang dak badoso mangko den minta. Deh, iyo, Pak. Bunuh diri. Waktu tu den ka emosi. Emosi pitih nak lo ado, kini kebetulan ado dan yo den tahu lo utang ko banyak dosonyo gitu ah. Mangko dek itulah. Den bayia kini baru kiro lunas. Deh, kalau lunas kan? Iyo. Alah, ida baru-baru. Bisuak ko paralu den utang ang lai deh. Pasti. Makasih ya. Ya. Tarimo deh. Eh. Ikhlaskan deh. Ya, maaf den nan patang deh. Ya, alhamdulillah. Den lah emosi lo minta. Iyo, iyo. Bisuak kok paralu den utang den deh. Bisuak den telepon jo, tolong bayar. Ah, mantap lah, makasih.